Dagiti Proverbio 22. Nasaysaya at apilyem tinaimbag anagan ngem ti kinabaknang. Awan paggidyatan tinabaknang ken tinapanglaw. Agsipud ta agpadpadada a pinarswa ti Apo. Makita ti manakem ti dumteng ariribok ket liklikan na. Ngem sara kusuken ti saan nga agpampanunot a tao ket agbabawi kalpasan na. Agbuteng ka iti Apo, agpakumbaba ka, ket magunod munto iti kinabaknang, dayaw ken atidug a biag. No ipatpateg mo ti biag mo, lisyam dagiti palabog iti dalan a pakatnagan dagiti managdakdakes. Irwam mo ti ubing ti umno a dalan, ket uray inton lumakayen dinanto panawan. Tagabo dagiti nabaknang dagiti napanglaw. Umutang ka ket tagabo na ka tinagpautang ken ka. No agmula ka iti bukel ti kinakillo, rumusing ti titigra. Ket aggibos to ti panangidadanes mo iti sabali a tao. Agparabor ka ket ibingayam dagiti napanglaw iti taraon mo. Mabendisyon ang kanto iti daytoy nga aramid mo. Lisyam ti tao a mayngi pagarup nga isut lat tinalaing. Ket sumardeng ti supyat, panagaapa, ken panagpababain. No nadalos ti pusum, ket nasayaat ti panagsaom, agbalinto agayem mo ti ari. Sa lakniban ti Apo ti kinapudno babaen ti saan na panangkanunong iti sao dagiti naulpod. Agyan tinasadot a tao iti uneg iti balay, kunana, nurumwar ang mga nutukmaan ti may sa alayon. May sa apalabog ti panakikamalala. Ipalabog na dagiti tattao a kapungtot ti Apo. Gagangay nga agarami dagiti ubing iti kinamaag. Ken dagiti awan serserbi na abambanag. Ngem ti panangbaot ti mangisuro kadakwada nga agaramid iti naimbag. No sagutam dagiti napaknang wenno idadanes mo dagiti napanglaw, saan ka nga bubaknang? Agbalin kan tumet lang a napanglaw. Dumngeg ka ket isuro ka kadagiti sao dagiti masirib. Adalem dagiti panursuro da. Maadaan kanto iti ragsak no malagip mo ida ket mabalin mo tumet ida nga isa sao ida. Kaya't kung agtalek ka iti Apo, isut gapuna nga ibagak dagitoy ken kaitan. Nangisura tak iti 30 a pagsasao nga agpaay ken ka. Mangted ti tunggal may sa kadakwada iti ammo ken naimbag a pamagbaga. Ket isuro da ka no anya napaypayso a kinapudno. Kalpasan na no maibaong ka amang birok iti kinapudno. Yawid munto ti tumutop a sumbat. Di mo gundawayan dagiti napanglaw, gapulaeng takabaelam nga aramiden. Di mo gundawayan dagiti awan gaway na anaidarom iti pangukuman. Ikalintiganto ti Apo ida, ket pukawen nanto ti biag dagiti dakes ti panggep na kadakwada. Di ka makigayem kadagiti tattao a napudot ti ulo na ken nalakang agpungtot. Ang mga numasursurom ti kababalinda ket di kanton makapagbalbaliw. Di ka agkari asika ti sumungbat iti utang ti sabali. No di mo mabayadan, alaen danto uray pay ti dam. Di mo iyalis ti daan amuhon nga insaad dagiti kapuunam.